O Birhen ti Fatima, ibabaetnakam, agdawat iti kappia ken panagkaykaysa. Uwina, ipakitam ti pudno a dalan, idatonmi nga inaldaw, Santo a Rosario. Inkarim diay Fatima, tunggal nagparangka, no koma mangkam kenka, tipdem buteng gubat. O Birhen, umaykam kenka, kibinennakami, sikat bagnos daytoy lubong, salaknibam dagami. Iti nagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Mamatiak iti Dios Ama, mannakabalin amin, a namarsua iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Cristo a bugbugtong nga Anakna ken Apotayo, a timmaud ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa ti krus, natay ket naitanem. Immulog ti ayan dagiti natay, nagungar ti maikatlo nga aldaw, immulit sadi langit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama a mannakabalin amin. Aggapunto sadiay nga umay mangukom kadagiti sibibiag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patiek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnnano dagiti sasantos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ket addanto met panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakem nga toy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken ti agnanayon nga awan ti inggana. Intay panpanunotan dagiti naragsak nga misterio. Ket ti umuna nga naragsak nga misterio, isu ti panangipakdaar iti itatao ti Apo. Iti maikanem a bulan ti sikog ni Elisabet, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel a mapan iti maysa nga ili ti Galilea a managan Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a naituding a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaud iti kaputotan ni Ari David. Maria ti nagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken Maria ket kinunana, "Kappia koma ti adda kenka. Agragsakka ta agtaeng ti Apo kenka, ket naindaklan ti bendisionna." Napalalo ti pannakariribuk ni Maria ti insao ti anghel. "Ania ngata ti kaipapanan daytoy? kinunana iti bagina. Ngem kinuna ti anghel kenkuana, "Dika agbuteng, Maria, ta pinaraburannaka ti Dios. Agsikogkanto, ipasngaymonto ti maysa a lalaki ket panaganamto iti Jesus. Naindaklanto, maawagan iti Anak ti Kangatoan. Pagbalinento ni Apo Dios nga Ari a kas ken ni Ari David a kapuonanna. Iturayannanto iti agnanayon dagiti kaputotan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti pagarianna." "Adtoyak nga adipen ti Apo," kinuna ni Maria. "Maaramid koma kas insaom." Ket pimmanaw ti anghel. Pampanunot: Amirisem ti pinagbuteng ni Maria iti panagparang ti anghel, ngem apaman a nabigbigna a ti sangailina ket naggapu sadi langit, linuktanna ti pusona iti plano a naisingasing kenkuana, ket insukona ti sibubukel a kinataona iti naidiay kenkuana. Sidadaantayo kadi a mangtungpal ti nakem ti Dios a kas inaramid ni Maria? Intay ikarkararagan ti tunggal sisa ken pamilia ti parokiatayo, ta maibiag koma ti kinapakumbaba ken kinatulnog nga agaramid iti pagayatan ti Dios, kas iti inaramid ni Apo Santa Maria. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalannakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Iti maikadua a naragsak a misterio, ti sasarungkar ni Birhen Santa Maria ken Elisabet. Iti saan a mabayag, nagrubbuat ni Maria ket nagdardaras a napan iti maysa nga ili iti kabanbantayan ti Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawanna ni Elisabet. Apaman a nangngeg ni Elisabet ti kablaaw ni Maria, nagaraw ti ubing iti tianna. Napno ni Elisabet iti Espiritu Santo. "Sika ti kagasatan kadagiti amin nga babbai," impukkawna. "Nagasat ti ubing nga ipasngaymonto. Anian a pannakapadayawko ta umaynak sarungkaran ti ina ti Apok. Ta apaman a nangngegko ti kablaawmo, naggaraw ti ubing iti tianko gapu iti ragsakna. Wen, nagasatka ta mamatika a matungpalto ti insao ti Apo kenka." Intay ikararagan ti tunggal pamilia ken sisa, maaddaan koma met ti tiempo a sumarungkar ken mangipaay ti naragsak a panagserbi kadagiti pada a tattao, nangnangruna dagiti agkasapulan ti tulong unay. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam. Matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kananmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanam ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket ti amin nga dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kastanto met ti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalannakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikatlo a misterio, isu ti pannakaipasngay ni Jesus sadi Belen. Ket idi addada idiay Betlehem, dimteng ti oras a panagpasngay ni Maria. Inyanakna ti inauna nga anakna a lalaki, ket binungonna iti lampin, saan impaidda iti kulluong, ta awan pagyananda iti pagdagdagusan. Iti dayta a paset ti pagilian, adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbambantay kadagiti karneroda iti rabii. Nagparang kadakuada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo. Napalalo ti butengda, ngem kinuna ti anghel kadakuada, "Dikay agbuteng, addaak ditoy a mangyeg kadakayo ti naimbag a damag a pakaragsakanyo. Wen, dakayo ken dagiti amin a tattao. Ita nga aldaw ditoy ili ti David, naipasngay ti Mangisalakan, ni Cristo nga Apo. Daytoy ti pagilistinanyo. Masarakanyo ti maysa nga ubing a nabungon iti lampin ken nakaidda iti kulluong." Pampanunot. Napalalo ti kinakurapay ti nasantoan a pamilia da Jose ken Maria, ta awan man la a pulos ti pakidagusanda a pangipasngayan ni Maria iti anakna. Numan pay kasla nagtalinaed da Maria ken Jose a naulimek ken naragsak. Dagiti kadi material a bambanag ti mangted kadatayo iti pudno a pagragsakan. Ti laeng kadi bagi ken biagtayo ditoy lubong ti importante kadatayo. Wenno ipangpangrunatayo ti kararua ken ti biag nga agnanayon nga inkari ni Apo Jesus. Intay karkararagan ti salun-at ken talged dagiti kaiyanak a maladaga, tapno tunggal pamilia ket ipariknada ti rag-o ken panagayat kadakuada, kabayatan ti pinagdakkelda. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo nga Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalandakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay iti kaasim. Ti maikapat a misterio, ti pannakaidaton ni Jesus iti templo. Iti dayta a tiempo, adda lakay nga agnagan Simeon nga agnaed idiay Jerusalem. Naimbag ken matagbuteng iti Dios, ket padpadaananna ti pannakaisalakan ti Israel. Adda kenkuana ti Espiritu Santo. Impaltiing kenkuana ti Espiritu Santo a dinto matay agingga iti makitana ti Cristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti nagannak ti ubbing a Jesus idiay templo tapno aramidenda kenkuana ti imbilin ti Linteg, sinakroy ni Simeon ti ubbing ket nagyaman iti Dios. Kinunana, "Ita ta tinungpalmon ti karim, O Apo, palubosamon toy adipenmo. Ta nakitakon kadagiti bukodko a mata ti pinangisalakanmo nga insaganam iti imatang dagiti amin a tattao. Maysa a silaw a mangipaammo kadagiti Hentil ti pagayatam, ket mangyeg iti dayaw iti ilim nga Israel." Pampanunot. Nagsayaat a tuladen ti kinadalus ken agnanayon a kinabirhen ni Maria. Ti saguday a mayataday a pakabigbigan ti pusona a di natulawan. Naigalottayo kadi iti nainlubongan ken naindagaan a ragsak, ket saantayo a mapnek kadagiti adda kadatayo? Wenno nadalus kadi ti pusotayo ken naisentro iti Dios a kas iti di natulawan a puso ni Maria? Intay ikarkararagan ti pannakasalaknib dagiti maladaga ken ubbing, ken pannakatubay ti nalinteg a kananakem ken galad, ket iti kasta, dumakkelda nga addaan ti panagbuteng iti Dios. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanam ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket amin nga dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanan ti basbasolmi, ispalanakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikalima ken maudi a misterio, isu ti pannakapukaw ken pannakasarakda ken Jesus. Tinawen a mapan dagiti ganagannak ken ni Jesus idiay Jerusalem iti Fiesta ti Paskua. Idi agtawen ni Jesus iti 12, napanda nakifiesta a kas kadawyanda. Idi nalpasen ti fiesta ket agaw-awiddan, nagbati ni Jesus idiay Jerusalem a di am-ammo dagiti nagannak kenkuana. Impagarupda nga adda iti bunggoyda. Maysa nga aldawdan a magmagna, idi madlawda nga awan ni Jesus, isu a sinapsapulda kadagiti kakabagian ken gagayyemda. Agsipud ta dida masarakan, nagsublida idiay Jerusalem tapno sapulenda sadiay. Iti maikatlo nga aldaw, nasarakanda ni Jesus idiay templo. Makikatkatugaw ken mangmangmang kadagiti mamaestro a Judio. Agdengdengngeg ken agsalsaludsod kadakuada. Nagsiddaaw amin a nakangngeg kenkuana gapu kadagiti nainsiriban a sungbatna. Nasdaaw dagiti nagannak kenkuada idi makitada. "Anakko," kinuna ti inana, "apay nga inaramidmo daytoy kadakami? Kasta unay ti danagmi ken ni amam a mangbirbirok kenka." "Apay aya a birbirokendak?" insungbat ni Jesus. "Diyo kadi ammo a masapul nga addaak iti balay ni Amak?" Ngem dida naawatan ti imbagana kadakuada. Pampanunot. Amirisem no kasano a sinapsapul ni Maria ti Apo iti unos ti panagbiagna ditoy daga, iti amin a pakaseknan ditoy a biag, ken kadagiti naindaklan a bambanag a saritaen ti Nasantoan a Surat. Adda kadi panagtanabutobtayo kadagiti annotayo ken kadagiti pakaseknantayo? Wenno ar-aramidentayo kadi daytoy a kas gundaway a mangbirok ken makisinnarak ken ni Apo Dios babaen iti isursurotayo iti pagwadan nga intuyang ti di natulawan a puso ni Maria? Intay ikarkararagan ti pannakasarak ti tunggal pamilia ken Apo Jesus babaen ti naurnos a panagkukuyog a sangkamapamilia nga agdaydayaw ken umawat ken Jesus iti Nasantoan a Eukaristia. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti papataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka, sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, ni Apomi Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy ti infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it ken inanamami. Salve, sika ti kararaganmi, dakami a napagtalaw nga annak ni Eva. Agpakpakaasikam kenka nga sumasanek nga agsangsangit ditoy daga a pagluluan. Ala koma katalekmi, italiawmo kadakam dagiti matam a manangaasi. Ket inton malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitamto kadakami ni Jesus a bendito nga bunga ti tianmo. O manangaasi, o manakem, o nasaem-it a Birhen Santa Maria. Ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami ket inkarkari ni Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ken Apomi. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugtong nga Anakmo, inggun-odannakam kadagiti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kadi a babaen ti panangpanpanunotmi kadagiti misterio ti Nasantoan Unay nga Rosario ni Apo Birhen Santa Maria, tuladenmi ti linaonda, ket nagun-odmi ti inkarida, gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Amen. Litania ken Birhen Santa Maria. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kristomi, kaasiannakami. Kristomi, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, denggennakami. Jesu-Cristo, timudennakami. Jesu-Cristo, timudennakami. Ama a nailangitan. Kaasiannakami. Dios Anak nga nangisalakan iti lubong. Kaasiannakami. Dios Espiritu Santo. Kaasiannakami. Nasantoan unay a Trinidad a maymaysa laeng a Dios. Kaasiannakami. Santa Maria. Ikakaasinakami. Santa nga Ina ti Dios. Ikakaasinakami. Santa a Birhen dagiti birhen. Ikakaasinakami. Ina ni Jesu-Cristo. Ikakaasinakami. Ina ti nadiosan a grasia. Ikakaasinakami. Ina a nadalus unay. Ikakaasinakami. Ina a nateppel unay. Ikakaasinakami. Ina a di ket naan-ano. Ikakaasinakami. Ina a di ket natulawan. Ikakaasinakami. Ina nga Imakulada. Ikakaasinakami. Ina a nadungngo. Ikakaasinakami. Ina a nakaskasdaaw. Ikakaasinakami. Ina ti naimbag a patigmaan. Ikakaasinakami. Ina ti namarsua. Ikakaasinakami. Ina ti nangisalakan. Ikakaasinakami. Ina ti Iglesia. Ikakaasinakami. Birhen a napnoan panunot. Ikakaasinakami. Birhen a pagtamdan. Ikakaasinakami. Birhen a daydayawen. Ikakaasinakami. Birhen a mannakabalin. Ikakaasinakami. Birhen a manangaasi. Ikakaasinakami. Birhen a pagkamatalkan. Ikakaasinakami. Pagsarmingan ti linteg. Ikakaasinakami. Trono ti sirib. Ikakaasinakami. Puon ti ragsakmi. Ikakaasinakami. Baso a naespirituan. Ikakaasinakami. Baso ti dayaw. Ikakaasinakami. Baso ti naisangsangayan a debosion. Ikakaasinakami. Rosa a nailangitan. Ikakaasinakami. Torre ni David. Ikakaasinakami. Torre a marfil. Ikakaasinakami. Balay a balitok. Ikakaasinakami. Lakasa ti tulag. Ikakaasinakami. Ruangan ti langit. Ikakaasinakami. Bituen ti agsapa. Ikakaasinakami. Pia dagiti masaksakit. Ikakaasinakami. Taklin dagiti managbasol. Ikakaasinakami. Liwliwa dagiti naladingit. Ikakaasinakami. Tulong dagiti Kristiano. Ikakaasinakami. Reyna dagiti anghel. Ikakaasinakami. Reyna dagiti patriarka. Ikakaasinakami. Reyna dagiti profeta. Ikakaasinakami. Reyna dagiti apostoles. Ikakaasinakami. Reyna dagiti martir. Ikakaasinakami. Reyna dagiti kompesor. Ikakaasinakami. Reyna dagiti birhen. Ikakaasinakami. Reyna dagiti amin a sasanto. Ikakaasinakami. Reyna a naitao a di namulitan iti basol a tawid. Ikakaasinakami. Reyna a nayuli sadi langit. Ikakaasinakami. Reyna ti nasantoan a rosario. Ikakaasinakami. Reyna ti pamilia. Ikakaasinakami. Reyna ti kappia. Ikakaasinakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Ispalennakam, Apo. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Indengngennakam, Apo. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Kaasiannakam, Apo. O Maria nga Immaculada, daydayawendaka nga ikanta, ay-awatem toy datonmi kenka, nakurapay a panagkanta. Ta sika ti pagsidsidaawan iti amin a sangalubongan, nabukelka a kaimnasan, ta ti basol dika namulitan. Sika ti saranay iti maay-ay. Sika't mangipaay bang-ay. ruar iti malmalday. Timmudem kad uyna, toy asugmi kenka, dinakam ket baybay-an, uyna toy kararuam. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Itultuloytayo nga ikararagan ti pagiliantayo dagiti tattao nga dimmawat ti tulongtayo nga mangikarkararag kadakuada, dagiti annaktayo seminarista, da Edgar Dominic Pre ken Laverne Jones Badde, ti investiture da tatta. Kararagantayo met ti local government ken buo nga ili ti Claveria, Cagayan. Kaisuda nga dimmawat ti recollection. Agtalektayo iti Dios, ta isu manangngaasi. No dumngegtayo iti saona ket ibiagtayo, maawagantayo, ken datayo ti pudpudno nga anakna. Tapno ngarud maikaritayo a makiranud iti daytoy nasantoan a misterio, bigbigentayo dagiti basbasoltayo ket pagbabawiantayo ida. Sika a naibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Sika nga immay tapno ayabam dagiti managbasol, Cristo, kaasiannakami. Cristo, kaasiannakami. Sika a situtugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaetnakami, Apo, kaasiannakami. Apo, kaasiannakami. Kaasiannatay koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Amen. Amen. Kumararagtayo. Mannakabalin ket agnanayon a Dios, ti panagayatmo kadakami laplapusananna dagiti namnama ken tarigagaymi. Ipaaymo kadi a sibubuslon ta kaasim, pakawanem dagiti basbasolmi, ket inayonmo pay nga ited dagiti saanmi a turdan a dawaten, gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa naadaw iti libro ni Profeta Joel. Kinuna ti Apo, "Masapul nga agsagana dagiti pagilian ket mapanda idiay templo a pangukoman. Siak, sadiay, siak nga Apo, agtugawakto a mangukom kadagiti amin a kabangibang a nasion. Dakesda la unay. Paraspasen ida a kas iti trigo iti tiempo ti panagani. Pespesen ida a kas iti ubas a maladdit iti napno a pagpespesan, agingga nga aglipias ti arak. Rinibribo dagiti adda idiay tanap a pangukoman. Dumtengen sadiay ti aldaw ti Apo. Agsipnget ti init ken ti bulan. Saanen nga agraniag dagiti bituen. Agpukkaw ti Apo manipud Bantay Sion. Agalangogan ti timekna manipud Jerusalem. Agkinteg ti daya ken ti tangatang, ngem salaknibanto dagiti tattaona. Mabigbigmonto, Israel, a siak ti Apo a Diosmo. Agnaedak iti Sion a nasantoan a turodko. Agbalinto a nasantoan a siudad ti Jerusalem. Saanton a permeken dagiti ganggannaet. Inton dumteng dayta nga aldaw, masaknapanto iti ubas dagiti kabambantayan. Mapnonto iti baka dagiti katurturodan. Nabuslonto ti danum iti entero a Juda. Addanto waig nga aggapu iti templo ti Apo, ket padanumannanto ti tanap dagiti akasia. Agbalinto a let-ang ti Egipto, agbalinto met a langalang ti Edom. Ngamin, rinautda ti daga ti Juda, ket pinapatay dagiti tattao nga awan basolna. Ibaleskonto dagiti napapatay, diakto pakawanen dagiti nakabasol, ket agnanayonton nga adda agnaed idiay Juda ken Jerusalem, ket siak nga Apo, Agtaengakto idiay Bantay Sion. Ti sao ti Apo. Dakayo a nalinteg, agrag-okayo gapu iti inaaramid ti Apo. Agarin ti Apo, agragsakka daga, agrag-okayo, dakayo amin nga isla. Ulep ken sipnget ti nanglikmut kenkuana. Kinalinteg ken hustisia ti fondasion ti tronona. Dakayo a nalinteg, agrag-okayo gapu ti inaramid ti Apo. Kasla allid a malunag dagiti bantay iti sangoanan ti Apo iti amin a daga. Ipakaammo dagiti langit ti kinalintegna, ket makitanto ti amin a tattao ti dayagna. Dakayo a nalinteg, agrag-okayo gapu ti inaramid ti Apo. Adda silaw a manglawag kadagiti nalinteg, adda rag-o a maipaay kadagiti naimbag a tattao. Dakayo a nalinteg, agrag-okayo gapu iti inaramid ti Apo, ket idaydayawyo ti nasantoan a naganna. Dakayo a nalinteg, agrag-okayo gapu ti inaramid ti Apo. Ti pagarian ti Apo kas maibaagay, ket aminto maitedto kenka. Alleluia. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Ti pannakaiwaragawag ti nasantoan nga ebanghelio kas insurat ni San Lucas. Gloria ti maipaay kenka, O Apo. Idi madama nga agsasao ni Jesus, nagpukkaw ti maysa a babai a naitallaong sadiay. Naggasaten ti ina a nangipasngay ken nangtagibi kenka, kinunana, "Nagasgasat pay dagiti dumngeg ken mangtungpal iti sao ti Dios," insungbat ni Jesus. Ti Ebanghelio ti Apo. Dayaw ti maipaay kenka, O Cristo. Wen, kasla nangruna kadatay nga Ilocano ket ti honor wenno pammadayaw, haan laeng nga idiay mismo nga nagballaygi, kas pangarigan koma no nakaruar ti maestro ni Wako, "Wow, naggasat ni Wako." Haan, iramanda, da nanang, da tatang, amin nga kakabagianna, addanto met dagitay feeling nga di met timmultulong ket, "Ay wen, kasinsinko data, ay wen, kaanakak data." Kasi kasla koma daytay feeling, kasla koma kaanak, apom ta mayora, ket kasla met sika mayora nga magmagnan, kasla kasi koma ti sakittay met nga Pilipino. Ku uray ni Apo Jesus, imbagada kaniana, "Naggasat ketdin ti nangipasngay ken nangtagibi kenka." Ni Apo Jesus ti adda idiay nga madaydayaw, ngem dagiti tattao, ania ti maysa nga naitallaong nga babai, kunana, "Naggasat ketdin ti nanangmo," kuna, kasla kayatna nga ibaga ken ni Apo Jesus, kayatna nga sao ni Apo Santa Maria. Wen a nagasat ni Apo Santa Maria, ta adda amin idiayen. Kada daydiay social acceptance tayo nga, kasla kasdiay koma, nagballaygi. Isu nga no nagbasol met ti side, ay, negative effect na met, no basol diay naaramidna, mairamramangkay met la amin. Sino diay agtatakaw? Taga-Poblacion Norte. Mairamangkay aminen. Sino diay kurimaong? Daydiay. Sino tsismosa? Taga-simbaan, nairaman ni Apo Padi diayen. Kasla, daydiay side effect na daydiay. No sino dayta, kuan, kasdiay ti epektona met ti madi. Mairamraman met, ngem no mayat, nairamraman met. Ngem ania ti ibagbaga ni Apo Jesus? Nagasat ni inana, unorenna met daydiay. Nagasat koma ta adda ni Apo Jesusen, ngem ania ti balikas ni Apo Jesus kaniana nga mismo? Kaniada kadagiti dumdumngeg, nagasgasat pay dagiti dumngeg ken mangtungpal iti sao ti, dua daydiay a, denggem samo. Ta adu met ti dengngeg a dengngeg. Siyempre, adda tultulengmo. Sano ngarud? Ania ti tuleng? Haan la nga ti tuleng ket pisikal nga tuleng. Adu dagiti dumdumngeg. Ngem haan nga epekto diay sao ni Apo Dios kadakuada. Agpakumbabaka, kunana, ket tangsi met latta. Hanna met maibiag. Mamakawangka, gura met latta. Ti sao ni Apo Dios ket ikarkarigatam nga ibiag no ania ti kinakristianom. Di met makita. Tuleng daydiay. Haan la nga tuleng nga pisikal nga tuleng. Ket ti nagrigat kaniatayon, "Padika." Sika koma met a ti modelo ti kinapakumbaba. Apo, adda met tangtangsitmo. Haan la nga tangsit. Katatangsitanka pay. Kapapasawanka pay. Ania, kasano nga tuleng daydiay. Kunana, nagasat ti dumngeg ken mangtungpal. Napatpateg a di mangtungpal. Husto met a sabagay, agbagay daydiay ta mangdengngeg ken mangtungpal. Ta no haanmo nga denggen met, awan met tungpalem. Ket daydiay ti ibagbagana ditoy, no kasano kagasat ni Apo Santa Maria, gapu ta isu ti nangngeg ken Apo Jesus. Nagasgasat pay dagiti dumngeg nga mangtungpal iti sao ti Dios, kunana. Ket sino ti umuna kadatayo a? Da Apo Padi, dakayo nga mannakimisa, datayo nga agkunkuna nga anak ti Dios. Tulengtayo, ano, ammotayo met nga ti mensahena ket agayatka, managimbubukod met. Ti mensahena ket agpakumbabaka, ne, adda met tangtangsitna. Ti mensahena ket agtudioka, sukirka met. Ne, tuleng daydiay. Ket no maikarkarigatan-tay nga maibiag daydiay dinengngegtayo nga saona, ket nagasattayo. No ikarkarigatantayo nga i-apply daydiay nangngegtayo nga saona, baka nagasgasattayo pay. Umay. Datonmi ket awatem ida. Sapay koma ta maikari a maidaton ti rabaw ti altarna. Daytoy a tinapay nga isagutmi kenka, awan ti dayawna, awan ti libnosna, di a maikari a maidaton ti padaya. A pagyadayawmi kenka. Ti Dios Apo, umay koma, toy datonmi ket awatem ida. Sapay koma ta maikari a maidaton ti rabaw ti altarna. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagitoy a datontayo makaay-ayo koma iti Dios Ama a mannakabalin-amin. Ti Apo, awatenna koma daytoy kadagita imam, ket maipaay a pakaidaydayawan ken pakaigloryaan ti naganna. Ken kasta met a pagimbagantayo ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesiana. O Dios, imbilin ni Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo nga iruknoymi dagitoy daton a pangilagipmi kenkuana. Babaen daytoy natudio a panagserbimi kenka, pasantoennakam kadi a sinubbotmo gapu ken Cristo nga Apomi. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Addadan a sitatag-ay iti Apo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Maikari ket rumbeng. Pudno unay a maikari ket rumbeng, annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso agyamankam kenka, Apo, nasantoan nga Ama, mannakabalin ket agnanayon a Dios, gapu ken Jesu-Cristo nga ay-ayatem nga Anakmo. Isu ti Berbom, ket gapu kenkuana inaramidmo dagiti amin nga adda, ket isu pay ti imbaonmo a mannubbot ken mangisalakan. Nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impasngay ni Birhen Maria. Inyunnatna dagiti imana idi nga agtutuok tapno parmekenna ni patay, ket iparangarangna ti panagungar. Iti kasta, tinungpalna ti nakemmo, ket ginun-odna ti nasantoan nga ili nga agpaay kenka. Anansata, makidanggaykami kadagiti angheles ken kadagiti amin a sasantos a mangibunannag kadagiti pakaidaydayaw-am, ket iti maymaysa a timek kunami. Santo, santo, santo ti Apo, a Dios dagiti amin a parsua. Ti langit ken daga napnoda iti pakaidaydayaw-am. Hosana iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo. Hosana iti kangatoan. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin a kinasanto. Dawatenmi ngarud ta ipaaymo ta Espiritum a mangpasanto kadagitoy a daton, tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kadakami a bagi ken dara ni Apomi a Jesu-Cristo. Isu idi sakbay a yawatna a siaayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenka, pinispisina, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket mangankay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik, isu a mayawatto a maipaay kadakayo." Kasta met a kalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen kenka, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket uminumkay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag, isu a maibuyatto a maipaay kadakayo ken kadagiti adu a tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidenyo daytoy a pangilaglagipyo kaniak." Ti misterio ti pammati. Babaen ti krusmo ken inka panagungar, innakam insalakan, sika a nanubbot ti sangalubongan. Iti ngarud panangilagipmi ti ipapatay ken panagungar ni Cristo, idatonmi kenka, Apo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyamankam kenka ta impaaymo a maikarikami nga adda ditoy saklangmo ket agserbikam kenka. Dawatenmi, Apo, ta dakami a makiranud iti bagi ken dara ni Cristo, pagkaykaysaennakam koma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad, Apo, ti Iglesia a manaysaknap iti sangalubongan, ket parayrayem ti ayatna a nadiosan. Laglagipem met ni Leo a Santo Papami, ni Marlo nga Arsobispomi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay, Apo, dagiti kakabsatmi a pimmusayan a siinanama ti panagungardanto iti sidong ta kaasim. Awatem kad ida iti sidong ta raniagmo a pakakitaanda kenka iti rupan rupa. Dawatenmi, Apo, ta ipaaymo met ta kaasim kadakami. Aramidem koma a maikarikam amin iti agnanayon a biag ket makiranudkamto ken nainggasatan a Birhen Maria nga Ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposona, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi kenka ditoy daga. Makikaduakamto kad met kadakuada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw kenka gapu ken Jesu-Cristo nga Anakmo. Gapu ken Cristo, sikakaysa ken Cristo, ken iti sidong ni Cristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoymi kenka, mannakabalin nga Ama, ti amin a dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket lualuentayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog. Isalakannakam ket ti dakes. Dawatenmi kenka, Apo, ta isalakannakami kadagiti amin a pagdaksanmi, itdem kada siaayat ti kappia kadagiti aldawmi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kadakami, kankanayon koma laeng nga iti basol mailisikami, ti amin a riribuk maikanawakami. Kabayatan ti panangur-uraymi ti kinagasat a namnamaenmi, ken iti yaayna Jesu-Cristo a nangisalakan kadakami. Ta kukuam ti turay, ti pannakabalin ken dayaw, iti agnanayon a dinto agsardeng. O Apomi a Jesu-Cristo, kinunam kadagiti apostolesmo, "Kappia ti ibatik kadakayo, kappia nga aggapu kaniak ti itedko kadakayo." Saan kadagiti basbasolmi ti mingmingam no di ket ti pammati ti iglesiam, ket kas mayannurot iti pagayatam, ipaaymo kada siaasi kenkuana ti kappia ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kappia ti Apo kankanayon koma nga adda kadakayo. Kasta koma met kenka. Ipaaytayo ti kappia iti tunggal maysa kadatayo, kappia kadakay amin, kappia. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, kaasiannakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, kaasiannakami. Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kappia. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong, nagasattayo a naayaban iti daytoy a padayana. Apo, diak maikari nga umayka kaniak, ngem ti maysa la saom, mapaimbagton ti kararuak. Kumararagtayo. Mannakabalin a Dios, ipaaymo kadi ta ti bagi ken dara ti Anakmo isu nga inawatmi, pagbalinendakami a maitulad ken Cristo isu nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda koma kadakayo. Kasta koma met kenka. Bendisionannakayo ti Mannakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti Nasantoan a Misa, intayon iti ayat ken kappia ti Apo. Agyamantay ti Dios.